Enriquece tu español. Test de sinónimos. 30 preguntas difíciles. Primera pregunta. ¿Cuál de los siguientes es el sinónimo de cocido? Acartonado, guiso, hervido, zurcido. Zurcido. Segunda pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de Víctor? Aval, nunca, ovación, vivo. Ovación. Tercera pregunta. ¿Cuál de los siguientes es el sinónimo de azogue? Azufre, hierro, mercurio, plomo. Mercurio. Cuarta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de especialista? Laico, lego, profano, versado. Versado. Quinta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de canchero? Corredor, experto, propietario, sastre. Experto. Sexta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de aranero? Arácnido, blando, embustero, sucio. Embustero. Séptima pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de prócer? Elegante, eminencia, primordial, sacerdote. Eminencia. Octava pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de comulgar? Coincidir, ingerir, sostener, suplicar. Coincidir. Novena pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de cicatero? Generoso, pulcro, sucio, tacaño. Tacaño. Décima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de empírico? Abstracto, experimental, imperial, importante. Experimental. Decimoprimera pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de procrastinar? Aceptar, adelantar, postergar, rechazar. Postergar. Decimosegunda pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de oprobio? Deshonra, honor, pobreza, riqueza. Deshonra. Decimotercera pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de ávido? Aviar, deseoso, tenido, túnica. Deseoso. Decimocuarta pregunta. ¿Qué palabra es el sinónimo de medrar? Manchar, menguar, prosperar, vacilar. Prosperar. Decimoquinta pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de presto? Inmaduro, lento, maduro, veloz. Veloz. Decimosexta pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de aledaño? Adyacente, alejado, inferior, superior. Adyacente. Decimoséptima pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de foráneo? Autóctono, forastero, forestal, urbano. Forastero. Decimoctava pregunta. ¿Cuál de las palabras siguientes es sinónima de coloquio? Bostezo, colorante, plática, vulgaridad. Plática. Decimonovena pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de emular? Distinguir, imitar, masticar, transportar. Imitar. Vigésima pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de ornar? Adornar,
asar, desnudar, entrelazar. Adornar. 21ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de salubre? Enfermo, húmedo, salado, saludable. Saludable. 22ª pregunta. ¿Cuál es la palabra sinónima de prolegómeno? Debate, epílogo, preámbulo, tratamiento. Preámbulo. 23ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de denuedo? Brío, cobardía, fatiga, locura. Brío. 24ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de urdir? Apremiar, brotar, ordeñar, tramar. Tramar. 25ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de acaecer? Caer, dormir, suceder, validar. Suceder. 26ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de litigio? Cuestión, disputa, látigo, sentencia. Disputa. 27ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de raigambre? Apetito, desarraigo, estirpe, raíces. Raíces. 28ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de metiche? Avaro, entrometido, ignorante, libertino. Entrometido. 29ª pregunta. ¿Cuál es el sinónimo de rielar? Pajar, telar, temblar, viajar. Temblar. 30ª pregunta. ¿Qué palabra es sinónima de culmen? Colina, cúspide, pedestal, río. Cúspide. Esperamos que haya encontrado este test interesante. Si ha sido así, por favor, suscríbase o déjenos un me gusta. No le costará nada y nos ayudaría muchísimo. Muchas gracias por vernos.